Si penangkap ikan bersaku besar. Halo teman-teman, mari kita mengenal burung pelikan dengan ciri khasnya yang unik. Yang pertama, pelikan punya paruh yang sangat besar dengan kantung seperti jaring di bawahnya. Kantung ini dipakai untuk menangkap ikan dalam jumlah banyak sekaligus, mirip jaring ikan yang ada di paruh mereka. Yang kedua, mereka adalah pemancing yang handal. Setelah menangkap ikan, mereka akan membuang airnya dulu dari kantung paruhnya sebelum menelan ikannya. Yang ketiga, pelikan sering terlihat berkumpul di dekat perairan seperti danau atau pantai, mencari makan bersama. Kalau suka video ini jangan lupa subscribe.